Bann kamarad, bonswar. Seswar, mo ena enn panse spesial a tou bann personn ki an karantenn a Moris, dan bann lotel toutotour de lil Moris. Ek sirtou bann dimoun ki dan Highlands, bann zone rouz ki an karantenn, ki ena bann problem de sante. Nou sinpatiz ar zot, nou dir zot bon kouraz, parski mo konn bann personn pros ki finn sonn mwa, ki finn explik mwa enn tipe kouma zot karantenn pe pase. E ena bann dimoun ki ena problem lasante ki pe pas par bann difikilte. E sirtou sa ki inn provok mwa fer sa video la. Par exanp, ena dimoun dan karantenn ki ena problem gastrik, ki finn gagn manze ase tar yer, ver 9h30, kan li abitie manz dan ler. Me tou sa bann ti zafer la, bann fine tuning la, li inportan ki le minister de la Sante okip sa bann preokipasion bann dimoun ki an karantenn la. Parski nou pa anvi dimoun pa mor avek Covid, me mor avek bann move zestion ki ena dan karantenn. Sirtou bann personn ki pe al fer dializ, nou pe remarke ki stres oubien bann kondision dan ki zot pe reste an karantenn, se sa ki pe petet fer zot perdi lavi. Alor, mo fer enn lapel o minis de la Sante pou fine tune so quarantine policy. Bizin revwar enn tipe polisi karantenn, bizin ameliore dan seki pe deza fer. Mo kone se enn travay difisil, se enn gran travay ki minister pe deza fer, me selman, there's always room for improvement. Ek sirtou, nou bizin sansib a bann dimoun ki ena problem de sante ki an karantenn. Bann dimoun ki ena malad leker. Par exanp, enn dimoun ki ena malad leker ti sonn mwa, dir mwa, be nou pa gagn drwa marse mem. Mem enn 10 minit, mem enn 15 minit, nou pa gagn drwa sorti depi dan nou lasam. Alor, petet ti bizin enn sistem kot enn sorti alafwa pou fer enn ti lamars 15 minit. Parski si ou ena problem de sante, ou zis manze, apre ou dormi. Manze, dormi, manze, dormi, ou zis dan ou lasam, dan karantenn, me sa pou koz boukou problem de sante. Mem mwa, mo abit a Grand Baie, me karantenn, nou tou nou ferme la. Mo pa finn tann minis lasante dir nou ki nou gagn drwa sorti depi dan nou lakour, al fer enpe exersis, al fer enn tipe lamars. Alor, finalman, sa konfinnman la, definitivman, li pou kree boukou de problem de sante ki petet pli grav ki Covid, parski enn dimoun pa kapav zis res dan lakaz gramatin tanto pandan de semenn san ki li fer fas bann problem de sante, bann problem sikolozik, bann stres, bann personn ki ena depresion sirtou. Se difisil, difisil, difisil sa, de reste dan enn sel landrwa san ki nou abim nou lasante. Alor, mo panse gouvernman ti bizin enn tipe pli caring, montre enn tipe plis de konpasion, montre enpe plis dimanite anver bann personn dan sitiasion Covid, kot pe bizin swa res dan karantenn, swa pe bizin res dan lockdown. Kot kapav ede, gouvernman bizin fine tune pou ki make sure ki bann dimoun pa gagn bann lezot konplikasion ki Covid pa ti pou fer nou gagne zame. Sa se enn. Ena boukou bann kamarad osi ki semenn prosenn, bann kamarad defwa mizilman, ki pou selebre Eid. Mo ti pou fer enn lapel a gouvernman ki pran sa an konsiderasion, bann personn ki an karantenn, ki pou selebre Eid, donn zot tou fasilite ki kapav, parski nou bizin respekte osi lafwa dezot, e osi make sure ki tou zot bann needs is catered for. Se enn moman difisil, antie lemond pe pas par enn moman koumsa, e lapel ki mo fer a gouvernman, ki pe deza fer enn gran travay, travay difisil, se fine tune enn tipe zot quarantine policy. Se bizin revwar enn tipe polisi quarantine, revwar sa polisi la, parski se pa fasil sa, bann dimoun ki res an karantenn. Mo mem mo ti an karantenn kan mo ti sort Ostrali, mo ti vini lane dernier. E mo kapav dir zot par mo prop lexperyans, se ti enn moman ase penib pou res zis dan lasam pandan 14 zour. Alor, mo konpran zot soufrans. Ek sirtou, deziem zafer ki difisil dan karantenn, ou gagn manze ki lotel pe donn ou. Ou pena swa, ou al swazir ki ou pou manze gramatin, ki ou pou manze midi, ki ou pou manze tanto. Ou pe bizin manz sa manze kouma lotel pe donn ou, kouma pe kwi, komie disel pe mete. E sa li difisil sa pandan 14 zour, ou pran enn nouritir ki enn lot personn pe kwi, ou pa kone kouma inn kwi, e osi, ou pe bizin res dan ou lakaz, res dan ou lasam. Alor, gouvernman, silvouple, swa sansib a bann personn ki an karantenn, e bann personn sirtou ki ena bann problem de sante, parski nou pa anvi dimoun perdi lavi akoz ena move zestion de bann sant de karantenn. Sesi di, bon kouraz tou bann personn an karantenn, e swaye pozitif, esey fer enn tipe mouvman dan zot lasam mem, si kapav, e good luck. Mo espere zot sorti dan karantenn tre vit, e mo espere nou pei osi debarase avek sa viris la, par bann mezir ki pe pran. Mersi, orevwar.